Poita custus bartzanus ant acuistau custus terrenus? Ca sa genti fut morendi de famini e ddis ant donau is terrenus po donai unu iscu arriscotu. Dd'as cumpendiu poita custus terrenus funt piculaus custus, custu sistema, ca nci fut sa miseria, brullandu ses piciò, oh a boligari era così. Pensa ca 'oddiaus su landi, ddu turraus cun su turronello e faiaus sa costedda e cun cussa andaus ainnanti. Nd'eus tentu cosas in custas biddas e solu ndi funt 'ennius is isfollaus e cussus de Casteddu nd'iant bendiu unu muntoni e cussus iant acabai a agiungiri sa miseria in bidda nostra. Eo mi so benidu una familia de de Cuartu nci teniat, si narant Pillai. Teniaus unu muntoni 'e cunfinaus e ddoi fut domos becias chi no ddi biviat genti nci ddus cravant inguni e is casteddaius meda ddus ant postus in is domos bonas, no est ca a is cunfinaus in s'ofitziu 'eciu ca ddoi ant fatu scola dopo, a is casteddaius nci furint aintru 'e is domos. De famini no moriaus ca teniaus craba, una craba, una 'ervè, teniaus teniaus un'aca, teniaus puddas e insoma non fut a lussu, però propriu de famini non moriaus, istaus insoma non s'istat non s'istat beni ma non s'istat mancu mali, magari po magari su su 'estiri fut scadenti peri de 'estiri. M'arregodu una 'ia e ddu e ddu biu ancora, mi biu. Mi dd'at postu su prangiu in buciaca e prima 'e arribare cantu depia traballare sa giornada mi papau su prangiu. M'arregodu custu particolare ancora, cosas cosas veramente stranas po sa vida, però fut aici, tandus.